Pagkanindot gid sa pamati mga idol. Sa ingon ani nga timpo. Kapag pagsang palibot, bugnaw ang hangin. Oh, tama palibot mga idol. Pags, oh, nindot kayo. Pagkanindot gid. Bugnaw kay pamati ba. Ang bukid na mga panganod nga puti oh. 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 Muna makatag sa bugnaw mga idol. So nice place mga idol, nice place. Nice place mga idol oh. Nya ako tunga-tunga sa umahan mga idol. Oh. Tama ka ba na ko mga idol. Ako misis ko kung bata. Paulit na sad mi. Oh. Pagkanindot gyud sa palibot. Wow, kabugnaw sa angin. Kabugnaw gyud sa angin dito pitaw. The best guys nan dinhi. Relax kay mong ginawa kung dili ka magpangin. Walay saba sa mga sakyanan, imo madunggan. Mga saba ra sa mga hayop, mga langgam. Way magsaba-saba nga mga tawo nga mga grabing kagubot. Nindot kayo ang kinayahan mga idol, mga kala. Pero ang tao ra gid ang nagkayo magubot. Nice place, nice place. Mura sa tagnaa sa New Zealand o sa Baguio City. Yan. Yes. Yay! Ala! Wah! Paghangin yun mga idol. Much love kay idol.